Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias nej thaj tsam zej zog los yog tias nej muaj mob xws li cov poj niam mob tsev me nyuam, coj khaub ncaws dab, coj khaub ncaws tsis raws hli, los yog hais tias hauv qhov chaw mos muaj qhov tsw ntxhiab yom. Ho cov txiv neej yog tias leej twg tus lau nquab tsis quas los yog tias lub cev tsis muaj zog lawm, peb muaj cov tshuaj yuav pab tau nej. Thiab tsis tas li ntawd leej twg muaj mob plab, plab to, plab ua kev txhab, mob hnyuv, hnyuv to, hnyuv ua kev txhab, los yog tias mob maj lees rau hauv txoj hnyuv, mob maj lees rau hauv lub siab los yog tias siab qhuav, siab khov, mob ntsws, ntsws nce dej los yog tias ntsws qhuav, mob raum, muaj pob zeb los yog tias raum abscess, mob lub plawv tsis muaj zog, mob hlwb, hlab ntsha txhaws hauv lub hlwb, hlab ntsha tawg nyob rau hauv lub hlwb, mob tuag tes tuag taw, mob qhov muag tsis pom kev zoo los yog tias qhov muag plooj plooj lawm, mob ntshav siab ntshav qab zib, mob maj lees los yog tias cancer, mob yam tes yam taw los yog tias mob paj roos qhob, mob plaub hau hle, tsis txhob ua siab deb, nej hu xov tooj tuaj los yog tias nej sau ntawv tuaj sab laj nrog rau peb qhov chaw kho mob ntawm no, peb muaj cov tshuaj kho tau nej cov mob xws li hais dhau los saum toj no, yuav pab tau nej kom nej lub cev ntaj ntsug rov qab zoo, kom nej rov qab muaj lub suab luag ib zaug ntxiv. Yog li ntawd peb tus xov tooj yog 02058053999, los yog tus xov tooj ntawm tes xov tooj teej tuaj yog 0302804623. Yog nej leej twg ho tsis xav duaj hu no los nej kuj sau ntawv rau hauv peb tus WhatsApp yog 58053999, 58053999 WhatsApp, peb zoo siab yuav teb nej cov lus nug los yog tias nrog nej sab laj txog nej tus mob seb yuav kho li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thaum nej muaj mob lawm tsis txhob cia nej tus mob tuav nej lub neej los yog tsis txhob cia nej tus mob los khuam tes khuam taw, nej thiaj li yuav muaj lub sij hawm haus. Yog li ntawd leej twg muaj mob lawm los tsis txhob ua siab deb, nej nco ntsoov hu xov tooj tuaj los yog tias sau ntawv tuaj nrog peb sib sab laj kho nej tus mob. Tshwj xeeb ib qho ntxiv, yog tias leej twg ho xav nrhiav hauj lwm ua es tsis tau muaj hauj lwm ua no los peb kuj tseem xav tau neeg pab ua hauj lwm ntxiv thiab. Yog li ntawd leej twg ho tsis tau muaj hauj lwm ua no los nej ho tiv toj rau peb tau, peb tseem xav tau neeg ua hauj lwm nyob rau txhua txhua thaj tsam, txhawm rau pab peb cov niam txiv kwv tij neej tsa kom tsis txhob ntsib kev muaj mob muaj nkeeg ntxiv mus. Yog li ntawd.